Биһиги аҕабыт, эһэбит, хос эһэбит Варламов Иван Корнилович Лыппы холкуоска рабочайынан үлэлии сырыттаҕына, 1944 сыллаахха армияҕа бэбиэскэ тутан ыҥырыллан, Илин кыраныыссаҕа байыаннай-политическай бэлэмнэниини барар. Салгыы Япония халабырдьыттарын утары сэриигэ кыттыбыта. Аҕа дойду сэриититтэн 1947 сыллаахха кэлиэҕиттэн барыта 34 сыл Таатта улууһун Баайаҕа, Уолба, Победа, Игидэй нэһилиэктэригэр биэт фельдшерынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ийэбитинэн Мария Николаевналыын түөрт сыл бииргэ олорон, сэттэ оҕону төрөтөн, улаатыннаран атахтарыгар туруорбуттара. Биһиги кинилэри умнубаппыт, кэриэстиибит, киэн туттабыт. Төрөөбүт алааска эргиллии үлүскэн үөрүүтүн билбэтэх, ол куруук сүрбэлээх уолаттар хайа сир халлаанын анныгар үйэ-саас тухары хааллыгыт. Ол ыраах туманнаах сарсыарда тапталлаах кулаада алааскыт ып-ыраас араҥас күөлүгэр умнубат өйдөбүл гынаары тиһэҕин сөтүөлээн барбыккыт. Эбэҕит уу чуҥпу долгуна арчылыам, харыстыам диэбиттии хас биирдии оҕотун кууһара, эмиэ да иэдээни биттэнэн эмискэ баалларын ылара. Ол санньыар нуһаран түгэни хайдахтаах ахтаргыт эбитэй, кылыйбыт кырдалгыт күөх ньаассын отторун, килбик айаҕас мичээрин минньигэс түүллэргэ көрөргүт. Уһуурар-хаһыырар харахтаан көрбөтөх борохуот аалынан кый ыраах барбыккыт дьэлгэннээх куораттар күл-көмөр буоланнар, дьулааннаах көстүүттэн уйулҕа хамсыыра. Иэримэ дьиэлэргит иитигэр, кыайыы, дьол кэһиилээх эргиллэр, үтүөкэн ыралаах буоларгыт, дойдубут көҥүлүн туһугар хорсуннук охсуһар этигит. Толорбут ол ытык иэспитин кэнэҕэс кэнчээри ыччакка эн тиэрдиэх тустааххын диэбиттии көрдөһөр, модьуйар харахтар сыл-хонук туманын курдаттыы миэхэҕэ туһаайар курдуктар. Ол онтон мин сатаан куоппатым, ааттара биллибэт да буоллар, кулаадам ыччатын туһунан судургу тыллары тиһэммин долгуйа эһиэхэ кэпсээтим.